Юрӑҫ, композитор, ҫыравҫӑ Светлана Асамат 65-ри ҫавра ҫулне уявларӗ. Поэт ҫывӑх юлташӗсемпе тата хӑйӗн ӗҫӗсене кӑмӑллаканӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсен йышне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗчӗ. Чӑваш Енӗм, эпӗ санӑн йӑлтӑрти хӗрӳ. Эп пурришӗн, сывланишӗн савӑнтӑр чӗрӳ. Сӑввисене тӗл пулусенче саспа вуланӑран, хӑй вӑхӑтӗнче вара кӗвӗлесе юрланӑран Светлана Асамата чылайӑшӗ сасранах палласа илет. Ҫак кун вара Светлана Васильевна хӑйӗн тепӗр пултарулӑхне те кӑтартса пачӗ. Тӗрлӗ кӗнекесенчен тата сӑн ӳкерчӗксенчен йӗркеленӗ куравпа поэт хӑй паллаштарчӗ. Кунта вӑл сцена ҫинче мӗнле тум тӑхӑнма кӑмӑлланӑран пуҫласа юлашки юррисен пуххи таранчченех курма пулать. Ҫакӑн пек пултаруллӑ, хӑйне май ертсе пыма пултаракан поэт-писательсем пирӗн шел пулин те сахалрах. Ҫавах та Асамат пурри вӑл пирӗншӗн тем пек пысӑк телей тесе калатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ун пуҫӗнче идея, шухӑш ҫуралать те, вӑл чӑн малтанах паллах пире, канашсем ентешлӗхе каласа парать, атьӑр ҫавӑн пек тӑватпӑр тет. Пултарулӑх ҫынни пултарулӑх ҫынни патне туртӑнать. Светлана Асамат юлташӗсен хушшинче те поэтсемпе ҫыравҫӑсем йышлӑ. Паянхи уява та вӗсем ҫӗнӗ хайлавсемпе килнӗ. Хальхинче тусне халалланисемпе. Парнас ту тӑрринчен Асамат ҫӗкленет, чӑваш халӑх йӑхне малалла вӑл чӗнет. Кӗввипе, сӑввипе, сассипе те пиллет. Хитрӗшпе тыткӑна хӗрхенмесӗр илет. Светлана Асаматӑн пултарулӑх ҫулӗ музыкӑран пуҫланнӑ. Ашшӗ хӗрне сӗрме купӑс калама вӗрентнӗ хыт купӑса тата фортепианӑна вара музыка училищинче алла илнӗ. Каярах сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Унтан хӑй сӑввисене кӗвӗлесе юрлама. Музыка енӗпе ӗнтӗ, но хӑвӑр ӗлӗкрех чухнесӗр мӗнлерех выляса яратӑрччӗ те купӑспала те, баянпала хӑвӑрах шӑрантаратӑрччӗ юррисене, сассине те панӑ сире. Паян сцена ҫине сайра тухать пулин те 20 ытла кӗнеке, 200 ытла юрӑ авторӗ кӗвӗ янӑраса кайсан пӗр вырӑнта лараймарӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Сергей Адушкин.